alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor Ruhang cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 11 tarík, 1 mac, 2026. Yiántu de asé, kessúkkun age Arkan Rohingya Salvation yián statement tuille, ARSA r official spokesperson zibá niki Telegram or mazé channel asé spokesperson or, íbar mazé de asé diyan statement tuille. Kiyór babote hoité gele, aziya ziyán niki wakiya raitta óite, raitor 2 baze 35 minit óite Bangladecor de Bormar border zero point elakar mazé ziín wakiya soler, iínor babote Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu de asé detail de asé sáf goríyore elan hísafe duniyailla ódde fura koumolla zanai diyé de eriya. Te ebar ki leikké de añára sai. Toi foila sátor mazé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, ziyán niki border or mazé wakiya óiye, aziya mamela óiye, yiánor mazé involve nái buli hoiyóre de asé zanai diyé. Motolob, ziyán niki aziya de asé Borma ódde Bangladecor border or dormiyanor mazé mamela óiye, larái óiye, maramari óiye, yiánor mazé de asé ARSA cámil nái. Mukabela íbar mazé ARSA honó baza nái, en hoiyóre sáf gorí lekí diyé. Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, aró de asé sáf gorí hoódde ki, giyói de din iínor mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba border or elakar mazé honókkan wakiyar mazé de asé border elakar mazé ziín guzori giyói de hokkán din iínor mazé border elakar mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba honó torikar mazé, honó dhoillar mazé de asé cámil nái, totallukot nái, ARSA hoóde íba, en hoiyóre sáf gorí lekí diyé. Te aró hoódde ki mazé border or zero point or elakar mazé ziín niki mamela óiye aziya, iínor mazé ARSA honó torika cámil nái, ar ARSA de asé honó unit, honó part area department, honó de asé unit, honó department mukabela íbar mazé cámil nái. Te elaka iínor mazé, aró hoódde ki, elaka iínor mazé, zero point elaka, border or elaka iínor mazé, honó dhakor mazé de asé, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbar loiyóre de asé mukabela no. Aró hoódde ki, añára honó zagar mazé endilla aziya dui tin din iínor mazé honó zagar mazé border elakar mazé, zero point elakar mazé, honó zagar mazé de asé Mog bagire añára de asé cáfa yó no mari, añárar yó de asé endilla honó dhakottu aiyóre Mog bagiye cáfa no mari, añárare attack no gorer, eri motolob. Aró hoódde ki hoóde añára arekbar de asé lutaiyóre tuáñrare de asé fura duniyaire óite Rohingya koumore óite añára de asé Arkan Rohingya Salvation Army sáf gorí didde ki onorare, añára de asé Arkanor mazé Arkanor bútore ham gorí de. Motolob añára border or elaka ziín niki asé, iínor mazé de asé añára mukabela no gorí. Kiyólla no goré de? Ítara de asé duniyar law mutabek ham goré de. Zero point elakar mazé zodi mukabela goródde óile yián de asé international law r hélaf. Te étolla buli Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba mazé endilla hamla mukabela iín no goré. Endilla aró hoódde ki, añára no Bangladecor bútore táki, no border elaka zero point ziín asé, iínor mazé añára táki. Añára iínor mazé no táki, añára de asé Arkanor bútore táki de. Aró hoódde ki, honókkan de asé hákikot sára, honókkan sóbut sára Arkan Rohingya Salvation Armyr uore de asé tulí don, yián de asé ehón aam ói giyé goi. Fura koumolla de zehóno midiyalla aam ói giyé goi. Ziyán goríbo gorók motolob ARSAr fiçor uore tulí der. Óto aziya onora añára ebbe nizor sóge hóbor sára no dekílam niya, bidiyor mazé zedún dekílam. ARA r gonzi tazze mane sinar mazé maijja asé ARA leká. Íte yó ki hoór, hoóde aññí ARSA fusár loror. Midiyaye sóge deké bidiyo gorér de íte. ARA odde Islami mahazor manúic de yián. Baade yó ki hoór, hoóde ARSA buli. ARSA ye hoódde ki, honó hákikot sára, honó sóbut sára, beggúne ARSAr fiçor uore tulí der, yián de asé aam ói giyé goi tulí diya yián. Ebar ARSA ye aró lekédde ki, añára de asé yiánoré muzammot gorír. Yiánoré inkar gorír. Ziín niki mamala yiánor wakiyaré ARSAr fiçor uore tulí dedde yiánoré de asé añára inkar gorír. Bilkúl golot. ARSA mamala yiánor mazé honó tora, honó dhoilla yiánor mazé cámil nái. Te etolla midiya ókkolore, bidiyo gore ókkolore hoódde, tuáñra de asé endilla honókkan sóbut sára, honó de asé tahkik agoijja lela no goríyore, tuáñra de asé ARSAr fiçor uore lagai don de yián de asé beinsafi, bebuniyad. Aró hoódde ki, añára de asé Arkan Rohingya Salvation Army ye, ki Bangladeshi hoó, ki Rohingya hoó, ki duniyar manúic hoó, beggúnoré de asé añára aros gorí de. Tuáñra de asé ziín ham gorór, iín de asé zimmadari loiyóre ham goró. Ki, toi aró hoó, ze honókkan hákikot sára, sóbut sára, tuáñra de asé mamalaré, mani, arzonor fiçor uore motolob bazai no diyó, arzonor fiçor uore lagai no diyó. Uldha sídha hoiyóre de asé golot hóbor ókkolore de asé share no goijjó. Toi yián de asé añárálla ekkán bicí ferecanir hotá. Ziyán yián de asé tuáñra honó sóbut Ere de asé honó mukabela de asé añára no goríyo. Lekin hoóde añára de asé ehónor hálotor mazé, ehónor thaimor mazé, Busidong elakar mazé, kintu hoóde zibá zalem Mog bagi asé, ítarar loiyóre mukabela lagatar gorár mazé así. Kintu buzá foribó, Mondur elakar mazé aziya 2-3 dinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army ye hoódde ki, añára abbar hoóidde onoráre, Arkan Rohingya Salvation Army ye Mondur elakat aziya guzori giyói de 2-3 dinor bútore honó zagar mazé zalem Mog bagir hélaf mukabela no goré. Kintu hoóde, ARSA ye hoódde, añára ehónor hálotor mazé, motolob yáni aziya uddúa thaim inor mazé añára de asé Busidongor elakar mazé añára mukabela gorát así, mukabela solat así. Buzí faijjó né? Tetalla Mondur uttore, Mondur doine, mazé maijja, toi ar dase endilla Busidongor kessú elakar mazé mukabela soler. En hoiyóre leikké. Te aró hoódde ki Arakan Rohingya Salvation Army e Te hoóde honókkan dase giya sára, añárattú Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbattú dase tuáñra endilla ulla golot solot baade dase honó sobut sára dase tuáñra iín dase gorónor duara añárattú hodin tuáñralla buli ferecani uçá foreddiya. Añára dase iín tuáñrare zanai didde ki, Arakan Rohingya Salvation Army aró zanai didde, hoóde ziín niki Mog ba zalem Mog bagi hoóde Zero Point elakar mazé duñrai duñraiyóre dase drone loi ziín niki hamla ókkol gorér, iín dase international law dase hélaf, kanunor hélaf, iín dase Mog bagi ziín mukabela gorér, iín dase international kanunor hélaf. Kiyólla Zero Point elakar mazé mukabela gorí no faré. Te ítara dase aró mukabela gorónor duara, Zero Point elakar mazé mukabela gorónor duara Bangladecót dase pablik, Bangladeshi pablik duizon mori giyé goi. Uggúa dase nojuwan maiyafua, toi ar uggúa dase pablik toi mori giyé goi. Kiyólla Mog bagiye dase drone hamla gorónor duara. Te etolla iín dase Mog bagiye duniyar kanunore no maner. Ar dase beci lamba gorí leikké, onorare aró hoódde ki endilla golot solot dase iín dase tuáñra no duraiyó, no hoiyó. Honó sobut sára ARSA mukabela ibár mazé honó camil nái. ARSA mukabela gorédde sirif Mondu, Busidongor elakar mazé. Toi dua goríba Arakan Rohingya Salvation Army lla, ar dase ziín niki añárar ARA r báiyain, ar dase Islami Mahazor báiyain, tuáñrar dase dóijje, tuáñra dase sóru saman félaiyóre lenda munda aigiyó goi, edún edún manúic. Toi tuáñra nam kiyólla mor báiyain ARSA r nam dódde. Toi yián golot no né. Toi yián dase tuáñra dase arókkan duniyailla sobut banai dór fanódde no né. En thaimor mazé aidda hailla ICJ dase hearing fúnoni. Toi tuáñra en thaimor mazé iín dase féli niba. Yar age Bormar military loi Mog bagi loi goijjé de endilla féli niya tuáñra eka gorór. Iín ki gorór? Tuáñrar training hondilla, tuáñrar zimmadar hondilla, tuáñrar commando hondilla. Tuáñra endilla golot ham kiyólla gorór? Gorór gorór ARSA r fíthor uore kiyólla tuli dór mor Rohingya zati báiyain? Ducmoni homse hom ebbe moribár agottú tuliyo dase ARSA r loi ducmoni yián óile gorí za foré né, ARSA r fíthor uore tuli za foré né. Toi hár dase onora beci lamba gorí leikké, ARSA r torfóttu statement, onora dase ziín media báiyain asó, onora dase lamba gorí koumore buzai diba, añí dase onorare baiththá gorí buzai diyum na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.